sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be Amen. to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was, the beginning is now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion and death of our Lord Jesus Christ on the cross. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell,
and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail, Holy Queen, Queen, Mother of mercy, hear our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sight, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on Lord, us. have mercy on us. Christ, hear Christ, us. hear us. Christ, graciously hear Christ, us. graciously hear us. God, the Father of heaven. Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the Have world. mercy on us. God, the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary. Pray for us. Holy Mother of God. Pray for us. Holy Virgin of Virgins. Pray for us. Mother of Christ. Pray for us. Mother of the Church. Pray for us. Mother of mercy. Pray for us. Mother of divine grace. Pray for us. Mother of hope. Pray for us. Mother most pure. Pray for us. Mother most chaste. Pray for us. Mother inviolate. Pray for us. Mother undefiled. Pray for us. Mother most amiable. Pray for Mother us. most admirable. Pray for us. Mother of good counsel. Pray for us. Mother of our Creator. Pray for us. Mother of our Savior. Pray for us. Virgin most prudent. Pray for us. Virgin most venerable. Pray for us. Virgin most renowned. Pray for us. Virgin most powerful. Pray for us. Virgin most merciful. Pray for us. Virgin most faithful. Pray for us. Mirror of justice. Pray for us. Seat of wisdom. Pray for us. Cause of our joy. Pray for us. Spiritual vessel. Pray for us. Vessel of honor. Pray for us. Singular vessel of devotion. Pray for us. Mystical rose. Pray for us. Tower of David. Pray for us. Tower of Ivory. Pray for us. House of gold. Pray for us. Ark of the covenant. Pray for us. Gate of heaven. Pray for us. Morning star. Pray for us. Star of evangelization. Pray for us. Health of the sick. Pray for us. Refuge of sinners. Pray for us. Solace of migrants. Pray for us. Comforter of the afflicted. Pray for us. Help of Pray Christians. for us. Queen of angels. Pray for us. Queen of Pray patriarchs. for us. Queen of prophets. Pray for us. Queen of apostles. Pray for us. Queen of martyrs. Pray for us. Queen of confessors. Pray for us. Queen of virgins. Pray for us. Queen of all saints. Pray for us. Queen conceived without original Pray sin. for us. Queen assumed into heaven. Pray for us. Queen of the most holy Pray rosary. for us. Queen of the Pray family. for us. Queen of peace. Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, Holy Mother of God. that we may be worthy of the promises of Let Christ. us pray, O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation. Grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. For the intention of the Holy Father, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be,
be, world without end. Amen. For all the souls in purgatory, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord. And let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Amen. May the Almighty Father bless us all. In the name of the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Good morning to everyone, and thank you po.
Diyos maray na aga po sa indong mga tugang sa pagtubod. Ang Santa Misa tapungon niyan, idinudulot para sa mga sumusunod. Sponsor for the Novena Mass in honor of Nesta Señora de Katipanan. Iyo po ang mga minasunod. Mrs. Erlinda Mansala and family, Mayor Fernando Simbulan and family, Fortuno family, Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family, Mrs. Nimia Ducot and family, Mr. and Mrs. Jesus Soñate and family, Mr. and Mrs. Michael Jimenez, Helen Pontillas and family, Mr. and Mrs. Lilia Oraa and family, Bicaldo Saraspi family, Maynard Ocampo, Mark Anthony Pilonia, Mr. and Mrs. Fidel C. Francia and family, Durana family, Ocampo Biares family, Ibron family, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Elfa Francis Floresi, Mr. and Mrs. Erwin Banyaria and family, Marlon and Maribel Pasion, Nancy Rule and family, Mr. and Mrs. Jesus Celebrado and family, Alicia Saluna, Mr. and Mrs. Owen Penetrante and family, Rialco family, Mr. and Mrs. Francisco and Tia and family, June and Marian G. Penetrante. Siringan po dinudulot para sa mga misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Mr. Rogelio Lanusga, Chuanaline Birango, Annabel Lumawag and family, Mart Cabansag and family. Pasasalamat for 78th birthday, dulot ni Mrs. Rosalina Aureliosa. Pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Mark Dominic Peregrino, Mr. and Mrs. Santos Hosana and family, Mr. Julian Ocampo and family, Mr. and Mrs. Nino and Marilyn Bailon and family, Susan Sapinosa Riedoki and family, Ana Bicaldo, Linda Hernandez and family, Jocelyn Ganalon and family, Marlon and Maribel Pasion. Misa pasasalamat for birthday, dulot ni Juan Bardinas, para sa mga santo isanta, dulot ni Milagros Enoxiano. In honor of Our Lady of Angustia and Our Lady of Katipanan, dulot ni Gregorio Retrita. Para sa mga santo isanta, dulot ni Mart Cabansag and family. In honor of Inang Katipanan, dulot ni Mr. and Mrs. Santos Susana and family. In honor of Saint Anne and Saint Joaquin,
dulot kan Pandis, Pontillas, Toledonis family. Para sa mga santo, para sa kaumawan ni Santa Ana y San Joaquin, dulot ni Ana Bicaldo. In honor of Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary, dulot ni Delia Agustin and Panganiban family. In honor of a miraculous medal, dulot ni Delia Agustin and Panganiban family. Misa petisyon, dulot ni Nino Liam Paulo L. Lanuso. Misa pasasalamat, dulot ni Adrian Saraspi. Misa pasasalamat, dulot ni Pedro Cuadro Jr. Para sa kalag ni Arlo, dulot kan Portuguese Malunggayon family. Misa kumon, dulot ni Mrs. Marieta Rulen family. Misa kumon, dulot ni Mrs. Lilian Fortuna. Para sa kalag ni Adela, dulot ni Asuncion Abihoro and family. Para sa kalag ni Da Alfredo A. Luz, dulot din na Mr. and Mrs. Restituto Hernandez and family. Para sa kalag ni Celestino, dulot ni Lourdes Tanyamor and family. Para sa kalag ni Da Clemente E. Consejo, dulot ni Susan Sapinoso, Rio Dique and family. Misa kumon, dulot ni Milagros and Oxiano. Para sa kalag ni Da Concepcion E. Gabino, dulot ni Lilian Lordan Felipe and family. Para sa kalag ni Da Eugenio Jr. and Araceli, dulot kan Ibo Awida family. Para sa kalag ni Feliciana, dulot ni Mary Jane Lagat. Para sa kalag ni Fidela, dulot kan Bicaldo family. Para sa kalag ni Helen, dulot ni Connie Nusco Brillo and family. Para sa kalag ni Ingrid E. Gilbert, dulot ni Erwin Morasa. Para sa kalag ni Jonah Chris, dulot ni Gina Vasquez. Para sa kalag ni Jose E. Rosario, dulot ni Mrs. Delia Parañal and family. Para sa kalag ni Junfiel, dulot ni Mrs. Lilian Fortuna and family. Para sa kalag ni Leia, dulot ni Adelaida Bardinas. Para sa kalag ni Leia, dulot ni Mary Jane Bardinas. Para sa kalag ni Leoncia, dulot ni Sylvia Renegado and family. Para sa kalag ni Lolita, dulot ni Mrs. Marieta Rule and family. Para sa kalag ni Lolita and Leon, dulot ni Rosario Hernandez. Para sa kalag ni Maria, dulot ni Nixon Biloro. Para sa kalag ni Martin Sr., dulot ni Nixon Biloro. Para sa kalag ni Mateo, dulot ni Maria Isabel Yabres and family. Para sa Misa Kumon, dulot kan ni Gregorio Retrita. Para sa kalag ni Da Pastor E. Susana, dulot ni Aurora Reyes. Para sa kalag ni Susan, dulot ni Badet Oñate. Para sa kalag ni Da Restituto E. Leonela, dulot ni Catherine Estricho. Para sa kalag ni Romeo, dulot ni Joseph P. Tampuco. Para sa kalag ni Teresita, dulot ni Mrs. Lilibet Nilio and family. Para sa kalag ni Na Teresita A. Michelle, dulot ni Milagros N. Oxiano. Para sa kalag ni Teresita A. Michelle, dulot ni Canilio family. Para sa kalag ni Na Valentin E. Concepcion, dulot ni Gregorio Retrita. Misa Laudate, dulot ni Debbie Parañal. Para sa kalag ni Nelson, dulot ni Nympha Larisma. Para sa kalag ni Nestor, dulot ni Ali Obrero and family. Para sa kalag ni Marcelina, dulot ni Stock Passion and family. Para sa kalag ni Mark and Cleofe, dulot Anonymous. Para sa kalag ni John Fel and Maricel, dulot ni Elizabeth L. Remigio.
Magtindog po kita para sa Angelos. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An anghel ning kagurang na nagbareta ki Maria. Asin nang idam lalang kan Espiritu Santo. Ave Maria, manuning grasya, an kagurang na niyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupuunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Uya ang surugoon kan kagurangnan. Mangyari lugod sa ko, susug sa imong itinaram. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurang na niyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga, kan simpupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Asin ang tataramon na ni tao. Asin nakisumaro sa sato. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurang na niyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupuunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ipamibi mo kami, o mahal na ina ng Diyos. Tanganing magkanigo kaming magkamit kan mga panuga ni Kristo. Mamibi kita. Kagurang na niya mong Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na iwaras mo sa samong mga kalag, an sa imong mahal na grasya. Tanganing huli kan pagbareta kan anghel, mamidbid niya mo an pagkanitaw kan sa imong aking si Kristo. Siring man, huli kan sa iyang pagsakit, asin pagkagadan niya sa krus. Makaabot kami sa kamurawayan, nin pagkabuhay liwat, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po ang kabus sa pagpuon kan Santa Misa. Magsapay ang lahat ng puso in pag-umaw. Mag-awit ang lahat ng puso in pag-rukyaw. Sa rondang ulang malao, ikaw winarasan. Gikan sa Diyos, burabot min kapos na karahayan. Mangangyo ang kamutan sa tuyang mga dulo, ang mga dulo. Ipagpasalamat sa balaong min pagpasalamat sa balaong. Ang baladan na babae, ang pinari Jesus, pinari Jesus. Pinako sa Ama, inan at aking sa krus.
kalangitan, balaog sa banwaan, balaog sa simbahan. Maghiras ng balaog na inahiras ang balaog. Hindi at matapos na pagkapunan sa pamamunan sa balaog patalupon, balaog patalupon. Ang gamon sa maraon, katambagon sa kapos na panahon. Balaog patalupon, balaog patalupon, ang gamon sa maraon, katambagon sa kapos na panahon. Aki asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin napakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang sa ikawalong aldaw kan nobinaryo nyato sa kamuan ni Inang Katipanan, sa tuyaman ginigurumdom sa aldaw na ini, an sa iyang mga magurang, si San Joaquin, asin si Ana, sa order of grace or spiritual grace, sindapuan sa tuyang mga lolo asin lola, maninigo sana na sa aldaw na ini, sa tuyang tawan sindaning kaumawan, pagrumdom, bilang mga magurang kan sa tuyang mahal na ina. Matugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, Sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurang na Diyos sa mong mamagurang, na nagtao kay ning grasya ki San Joaquin asin Santa Ana, nagikan sa inda namundag an ina kan aki mong nanitawo. Warasan hulikan sa indang mga pamibi, na makamtan mi ang kaligtasan na panuga sa imong banwaan. Huli kay Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin nagahade,
kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Kaya ngunyan, Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Pagbalik kamo, mga masumbikal na aki, ulay ni kagurangnan. Hulita ako an sa indong kagurangnan. Makua ako sa indo, nin saro halis sa banwaan, nin dua halis sa pamilya. Dangan dadarahon ko kamo sa Sion. Tatawan ko kamo nin mga paraataman, na uyon kan sa kong puso, na magpapasabsab sa indo, sa kadunungan, asin pakasabot. Kung kamo magdakol, asin magtalubo sa daga, sa mga aldaw na iyan, ulay ning kagurangnan, daina pagsasabihon, an kaban nin tipan nin kagurangnan. Daina ini magpapasabong sa isip, dai gigirumdumon, dai hahanapon, dai nagigibuhon liwat. Sa panahon na iyan, aapudon an Jerusalem, truno ning kagurangnan, asin ang gabos na banwaan, magtitiripon dyan sa pag-umaw kan ngaran ning kagurangnan sa Jerusalem. Dai naman sa inda maglalakaw sa katagasan nin sa indang puso. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Dangugan nindo ang tataramon nin kagurangnan mga banwaan. Ipaisin nindo sa mga kapuruan, asin magsabi kamo. Ang nagwara kan Israel, ngunyan tinitipon niya liwat, binabantayan siring kan pastor, an sa iyang manada. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Hulit na tinubos nin kagurangnan si Jacob, tinubos niya sa kamot kan mga nakabihag sa iya. Maarabot sinda asin mag-aarawit sa kaitaasan nin Sion, maguhumari sa pag-ako kan mga karahayan nin kagurangnan. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Ang mga daraga mag-uurugma, asin magsasarayaw. Ang mga barobata, batin mga gurang siring man. Ang sa indang pagtangis, riribayan ko nin kaugmahan. Rarangahon ko, asin papaugmahon sinda, sa indang kasakitan. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia.
inang ni Jesus, huli ka makakapan sa iya, ang kataramon ng Diyos. Alleluia, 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 Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, himatean nindo ngunyan an parabola kan para sa buwag. Kun may nagdadangog kan tataramon ning kahadean, asin de nakakasabot, minadatong an maraot, asin kinukua an isinasabuag sa iyang puso. Iyan an isinabuag sa gilid kandalan. An isinabuag sa kagapuan, iyo itong minadangog kan tataramon, asin tulos maugmang inaako, alaga dai nakagamot, dai minadanay, pag-abot sa kahurasaan, asin kasakitan, huli sa tataramon, tulos minasibog. An isinabuag sa katunukan, iyo an minadangog kan tataramon, asin pinupuot kan kagabatan kaining buhay, asin pagkaara sa kayamanan, kaya dai minabunga. An isinabuag sa marhay na daga, iyo itong nagdadangog kan tataramon, asin man nakakasabot. Ini minabunga sanggatos, 60 o 30. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin. Magayon po na sa laog kang nobinaryo nyato sa kaumawan ni Inang Katipanan, yaon man po ang rumdum na ito sa iyang mga magurang na si San Joaquin asin Santa Ana. Maiintindahan po niya to ang sarong tao susog sa iyang hinalian na pamilya. Kaya dakula pong kontribusyon sa kisayman an presensya kan mga magurang. Habang nahihiling ta, inuumaw ta, si Ina, Nuestro Señor di Katipanan. Siyempre, dahi taman maiwasan na mahiling ang sa iyang anino, ang mga tao na nasa likod kan sa iyang buhay bilang sarong tao. Halimbawa po, ang katukluan niya to mapapadapit sa Immaculada Concepcion. Siyempre po, ini may koneksyon sa iyang inang si Santa Ana. Ano po ang sinasabi sa katukluan niya to kan Immaculada Concepcion? Na si Maria ipinangidam daing kasalan. Sa puon pa lang, sa pagpangidam kay Maria, pinagmarhay nin mahal na Diyos
na dai siya madigdaaning kasalan. Asin siyempre po, yaon dyan ang papel kan sa iyang mga magurang. Siguro ngunya na aldaw sa tuyang paghurup-hurupan ang buhay ni San Joaquin asin Santa Ana. Totoo po, mayo po sa Ebanghelyo. Siguro kung yaon po sa Ebanghelyo o sa banal na kasuratan sa indangaran, yan ang Ebanghelyo yung gagamiton ngunya na aldaw. Pero sa katotohanan po, dahil po nababanggit sa Ebanghelyo ang pangaran ni San Joaquin asin Santa Ana. Ini po ang classic example na bakong gabos na sa tuyang tinutubod nakasurat sa banal na kasuratan. Kaya po kita bilang mga Katoliko, may backup po kita. Ano ang backup ta? Iyo ang sacred tradition. Bako pong gabos na bagay na isurat sa banal na kasuratan. Although, dahil po nangangahulugan na dahil kumpleto ang banal na kasuratan dahil dahil dyan na isurat. Si mga mahalagang bagay na dapat yaon sa banal na kasuratan, kumpleto po yan na ilaag. Alagad, may mga bagay na sabi kayan, ang Ebanghelyo man sana mismo ang nagsasabi, kung ilalaw gabos na bagay, dayan makakaigo, dayan siguro magdadara kita ng Bible by volumes. Pero sapat po ang Bible, tanganing itokdo po sa tuya ang mga importanteng bagay na dapat niya itong maaraman. Dayan po nangangahulugan na dayan importante ang istorya mapapadapit sa satuyang mahal na mga lolo asin lola na si San Joaquin asin Santa Ana. Sain po nakakasurat ang mga bagay mapapadapit sa inda. Ini po nasusurat sa saropong ang pangaran, The Gospel According to Saint James. Mga nababanggit po mapapadapit sa inda. The Gospel According to Saint James. Ano po yan? Siguro mahapot ka mo. Ano po yan? Panglimang Ebanghelyo? Bako po, iyan po mga nasusurat na inaapod niya to na Gospel of Saint James. Sa pong document, apocryphal document na dahil po kabali sa canonical documents. Pero nag-iistorya po manunungod sa buhay ni San Joaquin asin Santa Ana. Katunayan, sabi sa tradisyon, ining si San Joaquin sarong mayaman, alagad matinaong tao, matinaong lalaki. Siya, asin ang sayang agom na si Santa Ana, mayo ning aki, day nagkakaagi sa saindang kagurangan. Kaya sarong aldaw, bago ipinangidam si Santa Maria, si San Joaquin nagpasiring sa templo, tangani na magdulot. Alagad, si sa iyang dulot, day po pig ako sa templo, sa kadahilanan na mayo sindaning aki, mayo siya ning aki. Sabi kayan, bakong maninigo na ika magdulot ning atang. Dahil da ika nagdara ning banhi sa banwaan nin Israel. Aramta na sa Israel, sa saindang kapanahunan, napakahalaga po ang aki, asin kung mayo ning aki, sinyal na dahil sinda pinagbiyayaan ng kagurangnan o kaya may padusa ang kagurangnan sa sainda. Yan ang kaisipan kan mga tao kan panahon na iyan. Kaya namundong maray si San Joaquin asin naghali siya sa templo,
pinag-adalan niya ang banal na kasuratan, asinbot niya na makakuaning istorya, mapapadapit sa mga tao na nabuhay na mayo ning aki. Asin, nakuha niya ang istorya mapapadapit kay Abraham na itinawaning aki sa iyang kagurangan. Asin, dahil siya po nagbalik sa harong, asin, nagkaigwa po siya ning 40 days na pag-ayuno, pagpangaji sa disyerto. Tangani sana na magkaigwa siya ning sindaning aki. Si Santa Ana man, yuman ang ginigbo, nangaji sa mahal na Diyos, tangani na siya magkaaki. Asin, habang nagpapamagji si Santa Ana, sarong tingog po sarong anghel po ang nagrani sa iya. Sabi, Santa Ana, dinangog ning kagurangnan an sa imong pamibi. Ika mangangaki, asin mangangaki asin ang sa imong banhi, pag-uurulayan kan bilog na kinaban. Garo familiar po ang text na garo itong pag-apod man kay Santa Maria. Pero ini ang mga tataramon kang anghel. Asin siring man kay San Joaquin. Sabi kan anghel, Joaquin, dinangog ning kagurangnan an sa imong pamibi. Bumaba ka, asin ko anon mo an sa imong agum na si Ana, ta siya mangingidam. Kaya 9 months later, nagkaigwaning aki ining mag-agum na si Joaquin asin Santa Ana na pinagpangaranan nindang Maria. Kaya huli kang panuga ninda, ang ginibo ninda, kan si Maria tulong taon ang edad. Nagpasiring sa pinagdara ninda, si Maria duman sa templo asin pinagpresentar. Asin bako lang po ining presentation kundi sa pagdara sa templo, si Maria po pinagpapaadal. Iguaning schooling na sa mga little children. Ayun po ang customary duman hanggang sa si Maria apodon kang kagurangnan. So, mahiling ta na huli kang ki San Joaquin asin ki Santa Ana. Nahiling ta ang resulta kan pagiginindang marhay na magurang. Asin kung paano na parte ka sa inang pagkabuhay ang pagiging reliyoso, ang sa inang pagkatakot sa mahal na Diyos. Kaya dahil kita mangalas, kung si Maria hanggang sa ngunyan, minimidbid ta bilang sarong banal na tao. Dahil po din yan sa tabang, asin pag-ataman, kan sa iyang mga magurang. So, digdi po, kung ang ebanghelyo nagtataram sa tuya, mapapadapit sa marahay na tatamnan o marahay na daga. Sinda po, ang pamilyang ini, masasabi nyatong mga marahay na daga, dahil inako ninda ang tataramonin mahal na Diyos, na udok sa indang puso, kaya nagkaigwaning bunga. Asin, ang sinasaysay sa tuya kan ebanghelyo, kung kita nag-aako kan sa iyang tataramon, pinaghurupurupan, sinasagibo, magkakabunga kita ning dakol na ribo. 30 times, 60 times, iyan ang dara sa tuya kan paghinanyog, kan tataramonin mahal na Diyos. Kaya namumutan ng mga tugang, kita nakinabang kang biyayang iyan. Nakinabang dahil itinao sa tuya ang kaligtasan, alagad day po yan mangyayari kung bako sa tuyang mga lolo asin lola, ki Maria, hanggang sa makaabot sa tuya ang sa tung kagurangnan na si Jesus. Kaya sabi ko, in the order of grace, si San Joaquin asin Santa Ana, properly speaking, iyo ang sa tuyang mga tunay na lolo asin lola
dahil sa order of grace, tugang ta si Kristo na aki ni Maria. Kaya maninigo sana na pinagmidbid ining duwang ining mag-agum na ini kan simbahan. Although very late, pero sa tradisyon, sinda pinagdidibusyonan na kang kadakol ng mga tao, orog na sa parte ni sirangan, asin sa huri sa bilog na simbahan. Kaya namumutan ng mga tugang, padaos kita na magrani sa sainda, sa satuyang kultura, napakahalaga ang mga lolo asin lola. Kung naging matinaw ang mga lola asin lola sa saindang mga apo, makakasiguro kita na kita pagninigaran kang grasya sa tuyang kinakaipuhan kung kita magrani sa San Joaquin asin Santa Ana. Amen. Matindog po ang gabus. Kay ba ni San Joaquin asin Santa Ana, magsarig kita sa kagurangnan na nakakaaram kan mga pangangaipo kan sa tuyang mga pamilya asin kan simbahan. Ang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na magsurog sa kabanalan kan kasal asin kahalagahan kan pamilya, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang, dai maguntok sa pagtalanhok kan mga gawin nin pagkamot, asin kabanalan sa isip asin puso kan sa indang kaakian, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga aki magdanay sa paggalang, asin pagpadangat sa indang mga magurang, saka mga lolo asin lola, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom na nagsuruhay, makakua giraray, asin pahalagahan ang lambang saro sa espiritu nin katuninongan, pagpatawad, asin pakikipag-ulian, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang katuninongan, iwaras kan Diyos sa mga gadan na miyembros kan sa tuyang pamilya, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan na Diyos, bendisyoni ang samuyang mga harong, pagsararoaan sa imong mga aki sa sarong pamilya, kan sa imong simbahan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabus. Kun ano sa imo
Sinaray, mahuwi ng aking buhay. Pananin pagtupad, ikalagpusan. Matindog po ang gabos. Ngayon sa kusinedong atang, magkanigong akuan kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan, ang atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga atang kan sa mong debosyon, asin warasan na magkanigo kaming makisumaro sa iyang bendisyon, na pinanuga mo kay Abraham, asin sa iyang mga kaakian, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangna, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos sa sinakakaligtas, na dani as minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangalas na pagpayag ng pagtubod kan sa imong mga santos, pinapusog mo an sa imong simbahan, nindani na bagong kabagsikan, asin tinatawan mo kami ni mga urog katotoong tanda, kan sa imong pagkamot. Dangan sa pagutob kan mga misteryo ning kaligtasan, nasasadol kami kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sa idang dani na pakiulay sa imo para sa mo. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan mga angles asin gabos na santos, napapahayag ning pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi, Banal, banal, banal na kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin nagapanokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Pagumamon ang nadigin, sa maraming kagurangnan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. kagurangnan ikananggad ang banal, burabo din gabos ng kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan abon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na sabi, magako ka magabos, asin mag-inom kaini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo babalik Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ng kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig uman na mag-atubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom na makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rex Andro asin kang gabos na klero. Siring man girom luma sa iyong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, si San Joaquin asin Santa Ana, asin gabos sa santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asing kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na Seso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa ima apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya magpatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatinawhan ka mo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you.
maluhod po ang gabos. Uyang kordero kan Diyos ay nagpapara kan mga kasalang kang kinaban. Palada ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. O kung maninigo na ikamadagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Pamibi sa ikawalong aldaw kay Birhen Maria, Nuestra Señora di Katipanan. O inang mahamison, na daina digtaan nin kasaalan na orihinal, para surog kaining banwaan, an sa imong mahal na ngaran, kaginhawahan, asin magpapaumay sa muya. Inapod mi ikang Birhen nin Katipanan, huli takan uminabot sa samong banwaan, an mga kahilangan, ika an buminulong, asin nagpaharayo kaiyan sa muya. Kahiraki kaming bulong agiraray, o mahal na ina, urog na anhelang nin samuyang kalag, na iyuan kasaklan, na nakakagabat asin nakakaulang, kan di pag-abot tulos, kan grasya ning Diyos sa muya. Hagaran kami sa imong mahal na aki, kan kapatawaran kan samong mga sala, asin tawi kami nin kusog, asin bagsik, sa pakilaban sa samong mga kaiwal. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot na anbugtong mong aki, mamunda gali sa katauhan, tanganing sa makangala sa misteryo, an katawuhan, mamundag liwat hali sa imo, warasan ang mga pinakakan mo kan tinapay para sa mga aki, huli kan spirito nin pag-ampon, pabanalon mo sa imong karahayan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, illac lacrimam vale. Eia ego, advocata nostra, ilus tuus, misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matis Mariae corpus et animam, ut dignum filita habitaculum picimeretur, Spiritus Sancto parante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Iniimbitaran ko po itong nagsaselebrar ng kumpleanyo ngunyan, magdigdi po sa inutan. Si mga nagsaselebrar ng birthday, magdigdi po sa inutan.
So habang po pagbindisyon sa mga nagsaselebrar kang kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Inanyugaan mga pamibi para sa imong mga surgo nang unya nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regali ng buhay. Asin pamilya, sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyon mo sinda, asin pakabanala, kaibaan sa indang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan, asin ano man nakatibaadan, tanganing dani sina makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bago ang huring bendisyon, gusto ko lang pong pasalamatan ang mga barangay na nakisumaro sa tungunyan sa satuyang nominaryo, Barangay San Miguel, Antipolo Yang, ang Knights of Columbus, Corsilio in Christianity, Capella Musica, asin Confraternity of Saint Joseph. Sa aga po, sa ikasyam na aldaw, ang mga sponsors po, yan San Roque, San Nicolas, Santiago Old, Kaibaan Sayos, ang Anawim, asin Association of Pasos Owners and Caretakers. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intersesyon kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señor di Katipanan kay baan sa iyang mga magurang na si San Joaquin asin Santa Ana. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan anama asin ang aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Gawin ng Birhen, daidang katipanan, ansikong kaakian, minadulong ng aral, makawiwiling ina, kanpanwaan minapwa, suruga kami bayan, iligtas sa
Diyos maray na ramrag po kanatong amin. Mapon na po kita kan sa tuyang novena sa kaumawan kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de Katipanan. Maluhod an gabos. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Madya Espiritu Santo, panoa an puso nin sa imong mga devoto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Itao mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago an kinaban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo an puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo, nahuli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunongan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Pagsulsol. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kami an parakasala na orog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsusulsol kami nintudok sa puso, na daing na magkakasala liwat, magbabago kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang. Huli kan sa imong pagkamamumuton, asin pagkamahiherakon sa imong mga linalang. Amen. O Maria na ipinangidam da inaulakitan nin kasalan na orihinal. Ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. Pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama nin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tao. Binuot mo na an sa imong bugtong na aki manitawo, asin ipangidam ni Virhen Maria de Katipanan. Nagtios kan gabos na sakit, kaya ngani amang mahiherakon, nakikimaherak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya. Siring man sa imo, o mahal na Jesus, akoon mulugod ining dolot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Señora de Katipanan. Ikaman, o mahal na Virhen, buot ming irukyaw sa halangkaw na tingog, na an ngaran na ini nakakabawas kan kaanggotan nin Dios, asin nakakataong kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya na sa mong hinahagad sa novenang ini, kun igo sa buot nin Dios sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay nin sa mong kalag. Amen. Amen. Ikawalong aldaw, kabtang kan istorya. Kan mga taon na 1714, 1723, 1761, 1703, namuko. Asin kan mga taon 1767, 1902, nagkahelang nin kolera, nagkahelang nin trangkaso, kan taon 1943. Kan taon 1917, sagkod 1919, nag-abot ang helang na trangkaso, na si mga gadan, pinapatos na sananin banig, asin inilunad sa pamaba, maghali sa baryo, sagkod sa Campo Santo, asin tadakul na marahay, na daina nin nagigibo nin kabaong o ataol, tapuro na may helang, asin sinagdadarakan gadan, pagpuli may helang naman. Kaya ang mga tao nakimaherak sa Dios, asin ki Santa Maria, Virhen nin Katipanan, tara uminuntok na si helang. Pamibi. O inang mahamison, na dai na digtaan nin kasalan na orihinal, para surog kaining banwaan, nan sa imong mahal na ngaran, kaginhawahan asin mapapaomay sa muya. Inapod mi kang Virhen nin Katipanan, hulit akon umabot sa samong banwaan an mga kahilangan, ikaan buminulong asin nagpaharayo kaiyan sa muya. Kaheraki kami, bulong agiraray o mahal na ina, orog na an helang nin samuyang kalag, na iyo an kasalan na nakakagabat,
asin nakakaulang kanda ipag-abot tulos kan grasya nin Dios sa muya. Hagadan kami sa imong mahal na aki, kan kapatawaran kan samong mga sala, asin tawe kami nin kusog, asin bagsik sa pakilaban sa samong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga prakasala. Ngunya nasin sa oras kan sa moyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga prakasala. Ngunya nasin sa oras kan sa moyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga prakasala. Ngunya nasin sa oras kan sa moyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumduma o maugayon na Virhen Maria, ina nin Katipanan, nasagkod ngunyan da ipanadangog na ansi isay man na napaalaw sa imong pag-ampon o huminagad kan sa imong pagtabang, pinabayaan mo. Kaya ngani ta sinagsasadol kami sa imo, Virhen Maria, nin mga virhenes, asin ina miman. Sa atubang mo, nagngangayo-ngayo, asin nakikimahera kami. Haribaya pagsikwalan, ina nin Dios, an samong pagngayo-ngayo. At angani, ipakita mo sa muya, an sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamahirakon, sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautulos kan sa mong hinahagad. Amen. Matindog po ang gabos para sa pag-awit kan gothos. Can 1711 lumilinog nin mapuri, katakutan labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminakit tong daga, ang takot da ikawasa, kan mga tao sana buwan, kahandalan na dakula. Haloy na inauntok itong makusog na linog, katakutan uminurog, ninsi mga tao gamos. Naisipan ninda ka ito, luminuhod sa sagraryo, sa tubangan nagayo ni Jesus sa sakramento. Gibukan ka magurangan, sindangan inapalaw, sa Birhen ina tamal, para surog na dalisay. Nangagnayo-ngayo sinda kina Santa Maria, na kun mahera
ngayong urok naudok sa saindang buot. Tulos ito dinamo ni Maria na kaimbo. Kaya niya't minauntok itong makusog na linog. Kaugmahan di matapos minsi mga taong gabos. Tanamong palawan, nasa mo nagkataman. Kami sa iyong kahirapan, O Birhening Katibanan. Sa pagpapasalamat ninda sa pagtipan ginibunang, maski akil sa tulak pa sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taong manulot sa Birhen kan mga limos, sa paghirumdom na gayon kan sa indang pagkasurong. Kanining banwan abuton sa panganib ning pandoron. Ubus na si pananom tao daing anihon. Ang Birhen malaina iyo na herak sa tuya. Inilikay ining banwa sa panganib na dakula. Inganyang paalawan, nasa mo nagataman. Kami sa iyong kahirapan, O Birhening Katibanan. Kanining banwa nautan kan ba may kapusugan. Si tao takot ng maray ninuli sa kararuman. Iniyong mahal na ina nagdarang ugay sa tuya. Ililigtas ining banwa kadtong mausog na baha. Kan banwaan na iniho inabot ning mga bagyo. Makusugon na totoo, takot na si mga tao. An mahirapan na ina iyong naampun sa tuya. Inagaw niyan banwa katong piligrong dakula. Sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi. Si katakutan mapuri minsi mga tao digdi. An maugayon tangina iyong nagtabang sa tuya. Ipinangalad ang daga pag-alaman na dakula. Kanining banwa abutan kaitong tigutuman. Turutong si katinangnan uli sa init ni
saldam. An banwa pinauranan, dai kita pinabayaan. Aninatang sinanglitan, ginawanin katinamnan. Kan umabot ang pagdiklom, kastigong urog karigon. Huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang puon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sindang. Umarang paampun baga, kaining sa tong ina. Ining banwa kaibaman, kan nasabing kadikloman. Uranin gapo, asin baybay, abusag kod kalayo man. An marayon tangina, an nangataman sa tuyang. Pinaliwangan an banwa, sa herap niyang dakulang. Kanabutan, kaitong mga kahelangan. Dakul si mga naagadan, takot na si katawuhan. An maban sayon tangina, dai sa to nagpabayang. An kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. An nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malingawan, naarangon pamibian. Nganing sa tong itauman, ang biyayang karayan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon. Sa giraray rinurumdum, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inutok nagiraray. Suruga kami nin maraway, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman.
Antifona, pinaurog karahay o Maria na nangidam kan kaharuhalang kawing aki nin Dios na kagurangnan. Orog karahay sa gabos na mga babae sa ibabaw nin daga. Ika ang kamurawayan nin Jerusalem. Ika ang kaugmahan nin Israel. Ika ang kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi. O Diyos, sa malinigon na pagpangidam sa mahal na Virhen nin Katipanan, inandaman mo nin maninigong erokon an sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadan nin sa imo mansanang aki. Nakikimaherak kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaiba mo nabubuhay as sinagahade. Kasaro nin Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ika ang samuyang Diyos, kami ang sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibunin langit asin daga, asin kay Jesucristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, na nitawo, ipinangaki ni Virhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man, minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni Inang Katipanan, sa mong ginigiromdom asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunuga ngunyan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian ang istoryang nangyari kaitong taon 1711 kan sa imong ipahiling an sa imong dakulang pagkamuot asin pagkaherak sa samo. Na samuyang pagpifiestahan taon-taon si Inang Katipanan sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eukaristiya sa paghinapos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tanda nin samong pagpasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangangaipon nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong unyan, liwat na sinasakop, asin iniiba niya mo ang samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod magin banal na tradisyon sa banwaan nin nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Matindog po ang gabos, asin awiton niyato ang himno ki Inang Katipanan. Irupyawi na Virgen, na Inang Katipanan, at simong kaakian, minatulog na marang, makawiwiling ina, at banwaan minabwa, surugan kami bayan, iligtas sa orasan. Virgen Maria, Virgen Maria, sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria, sa mong ina,
bayan, ampunaan banwaan, na simong namumutan, warasing karahayan, na magkaminuutan, ang sabong kagurangnan, si Jesus sa buong lugar, siya man nakipagtipan, na kami aking luman. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin sa aming bayan. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin sa aming bayan. Di niya mo malingawan, o inang katipanan, mga ugay ng kamtan, kan sa imong banwaan. Salamat inang Birhen, sa ikamarahayon, o kanto sa tununyan, inakang katipanan. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Katipanan! Viva! Isusunod po niya to ang Novena Perpetua sa Mahal na Puso ni Jesus. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahal na puso ni Jesus, pagkamo Diyos nun, an Puso mi gibuhaman, siring sa puso mo. Puso niya Diyos nun, pusong